Waangalizi watukufu wahe le daula Tropic FM, ikao nyi udunga e matangazo ya daula Tropic FM, leo mfumne tarehi 12 ya novembre mwaha 2024. Ngarambao hukaya bismillahi rahmani rahim. Ko zidjo hudja zidjo kaya sirini, ko zidjo tsatsaya zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao hunu mdjini Marseille, au 3e arrondissement, asi hazi hau husishi wari, hau hadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Mama Ilma, ikao utrende uheya lazimu riutose, ikao nyi ndo wenyi mwazingara le daula Tropic FM, wa alaikum salam. Arshad Abdallah, ntosa na salam. Was Demze, ntosa na salam pia. Ngamrengo shwaba shina mina Madame Ben Swaiba Alpha Mze Mbaba wa Comores Actualité. Ye site nkuu ya habari za Comores, habari za Comores, habari za Comores. Kopla mwandzishi jimla daula Tropic FM, Amada Mohamed Kero Paris, Soule Bouygues Telecom Marseille. Rissin Ferréol. Le grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïcha, grand notable Touré Moroni, Mama Ilma Paris, Tina Bada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille. Rimwambieni ukaya nge nyawo. Ngasina madandaru basi ndizo ridjo kantsi pvanu na nyi mwaheya na mpartage émission yili, haukali wanu walo wandza ike, hari wa essayer hari, wandzao, wanizo, wandza wa essayer. Hari wa stop ze émission zatru na kwana ushinda, ili eka mkale mhantsi. Ye mada ya handani ngaridjo uzisa, ye janibu ya siasa, makungumanyo, watukufu, waremao ye mhuu wahe daula, ukaya raha kamdjambiwa Komori, ye Quai d'Orsay ze ndrongoo wadja wahamba, juzi wasiha Moroni. Sisi Tropic FM ngariambia uka na mtsitsatsaye na mwonise, e mwambilwa hindri, e mdjibu hindri, yo nde mada handani. Abdou Mwadji, Abdou, ntosa na salam. Alaikum salam, Abdallah Omar. Ye mada ya pvili, ngaridjo huzisa, ha mara pvili ye ma opposition. Yeka ze nukta mzitsahao harumwa ze natija, mwazeleha usoni mwe daula djana. Zahusu ze voti za madéputé zandzo zirewa ikao, sisi Tropic FM, ngaramba uka tsi voti. Ze voti zo za ndrabo, ngazidjoka za ndrabo. Yeka nyinyi bo watukufu wa mandanyi, ze nukta mzitsahao, kazidjakubaliwa, ye ngamdjo kofanya hindri, ye réaction mdjo kofanya hindri? Ani mdodjidjuwa harumwa ze programme zanyu watukufu wa mandanyi, ukaya mdungwa ni wana, mdungwa ni wadzadze, mdungwa ni mashababi na wandru waduhazi, ze fikira zahanyu. Ngapvo watrangazadji pvanu tsena, lazima ngaridjo do tala zuzu remwambiani. Mada ya raru ngaridjo subuti rimoniseni pvanu ukaya, ndizo ye mzade Mkomori, na Mwanaisha Jalali, yapvo harumwa mdji mtukufu wa Mbeni Sururi, Mwanaisha Jalali hakantsi, ngena ze fikira, ngena, ani, ze qualité ya utsaha dja harumwa entsi inu haukaya, mwende kado zindji, nguoniso ka wandru waume mwende kado zindji, mara ya uwaza, mwende kapvatsi zibadilihao, mzade mtukufu woyi, cadre, ulo na ze capacité, hamba ngudjo raholo tsi hale pvanu, na ze barnamaji zahahe ya zitanziani, ngudjo monisani, haukaya, tsi hale pvanu ngudjo ndjia harumwa classe politique. Nyi wandru ikao wa maopoza wanaume, wandru waume, maridjali. Ngamdjo kubali ye plan ya Mwanaisha Jalali. Ikao ye hwandze politique, ye hwandza entsi, mifano mindji yaonesao, ikao hamba mwende mara zindji wandru waume no kapvatsi zikiriyo. Ndanyi hau ndaye entsi iyo ngudjo iruma. Apvo nge nguparwa ini mwanamshe ridjali, hama ndaye wadje wandjiye. Yo nde mada yarihantsi pvanu, na mababa ya divers yadjo uka costaud ili rilawe pvanu harumwa wana dakika. Sulaimana Yusuf Tosana, salamu alaikum salam. Nyo mwa ya pvanu pia mumtosoni ni mbushureni kheri na salama na amani. Hautsaha mdje mdjiye, mdjiye hawindji, ili mkentsi mfunge. Ngaridjo dunga wana barnamaji, wana bashrafi, yani wana barnamaji watiti. Namlinde. Watukufu wandzani, ngaridjo endelea, wana furadi hamfuradi ili mtsilawe, ili mkentsi ya ukaya walo Komori wadai ukaya crédit ngiyo ha udziro ili ngwandzao wadodunge mipango ya daula Tropic FM, la station du soleil harumwa 104 mégahertz. Ndizo wa Komori ngwandzao ruzise wananyasi kao, wamba ngwalemao ye mhuu wahe daula, wamba ngwapatanao, wamba ngwandzao wende harumwa voti, wamba ngwao makapablo ha mara ya raru tsena wandjie harumwa voti. Ngariwauzisao wamba clair. Eizo nyinyi mwambilwa juzi no wadjeni, Quai d'Orsay ya siha Moroni, rilona 2 semaines à 3 semaines, ye mwambia ndrongo hindri, mze watru Abdou Soefo, porte-parole, mheshimiwa, ikao hurumwa neze janibu za ma opposition, mwambia hindri, mdjibu hindri. Hauka kena utsokiri, tsoka harumwa rêve. Za uka ngaritsahao eze nukta za voti, ngezidje, apvo nge ngarizitsahao be mroyi, kena udjua humledjeza hakika nganya haki. Na pvanu wa Komori mdungao ye matangazo. Wo ukweli, wo upvezo wa matso, hayini mdru ufanyao siasa. Pvanu ngapvo mba haki mbapvi, wanu hodai wandjie, ani wandjie. Wandjie. Waonese ka pvanga si pvanu, wanu maopoza. Haki mbapvi, sha, waremwa kado zindji. Wa alaikum salam, mwana mshe wangu Tina Madaswali. Tosana salama, wa rahmatullahi wa barakatuh. Haki, wabegwa wendao, haki. Sha ngiyo mbapvi titi, ngiyo 0%, ukaya mremwa 2019, mremwa 2024. Hauka kweli, yanu mashama ya siasa, yani, ze parti, hawe ma leader wanu, wanu tsi wandru wa udola mahombe ya mayele. Zintsi hirimu za kifoma mdji, zintsi hirimu za kifoma na mdji, sha ndzinu wanu wanadamu, makadru, wasoma, ni hazi hawo nde siasa. Haki wafanya mbapvi mbaiza, ani, mbaiza geste za ukaya, epvanu rikantsi dje, parlement yapvira, ya maha 10, ya maha 5, yarendwa daka ndaka, yentsi, irendwa daka ndaka, kwema, ema député wakapvo, watsoka djumwa ba, oui, oui, haki wakena mnani. Sha ngarandzo rimuziseni wananyasi maopoza. Ye baadi ya mdjuse zitswa. Ye baadi ye zema zahanyu zo tsi zama za urema twarabu. Zintsi hirimu, zintsi nufoma mdji ngarikubaliu. Sha inu siasa, lazima kwanu kweli mwonese. E Quai d'Orsay, wandja Moroni juzi waonana ne daula. Waonana nanyi. Point, un trait, wenda zao. Wao warwao Champs-Élysées. E mwambiya hindri, e wamdjibuni hindri. E ngamlindo hindri nao hasibabu nde ze déplacement zinu, zahusu ze voti zinu, mwandzao mdje, mwambe mdjiye harumwa ze voti ikao, si karitsuzi amini si Tropic FM. Sha haki yahanyu nyinyi. Ketsubidi le suala linu, wandru ikao ngwarema we mhuu wahe daula, Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, wadaze, sha bo Wakomori wadja wadjeni, wadja wadjeni, wawalahiki, walahikiwa ne daula. Wadjeni wangu wa Farantsa pvanu. Mwamini ukaya eka mwisha ka nde Quai d'Orsay, iyo ani, iyo nde staff ya raru. Eka ketsi ya raru, iyo ya pvili. Hauka pvanu pvontsi dju pvanu ngapvo ma notable. Sio fikiri ka pvo bo Wakomori ndo mwaha ma notable. Non, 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 non. Pvaha ma notable. E Quai d'Orsay, wandja Komori. E wamwambiyani hindri. Kamtsuzamba bo Abdou Soefo. Kamtsuzamba son excellence, porte-parole, mheshimiwa, ancien candidat, ancien ministre. Namwambe izo mwambilwa. Namwambe izo mwawambiya mtsahao. Ngarendeleya. E mada ya pvili ngarimuzisaoni. Watukufu. E nyinyi maopoza. E nyinyi maopoza. Eka ya ze mada mzitsaha usoni mwe daula yinu. Daula pvoko ikantsi. Irese voti handani warenge. Mwamba warenge. Irese voti kadwa pvili warenge. Yeze mada zinu mwazeleha eka kwadjazi respecter mwakantsi harumwa mwendo wa sharia, ikao mwamba ngamwandzao. Ye ngamdjo kofanya réaction hindri, bahi ngamdjo ulala. Egwa ike ndzima, ye ngamdjo kofanya, zo piya plan B, zo piya zo upangwa, wandru wakantsi ngarandzo ridjuwe, hauka ketsubidi, mtsoka harumwa wakati wa utsamba, riulwawa, rirengewa, rifanyilwa djau, tsi nde namna inu. Nasi ngariamini uka nyi wandru watukufu. Ngariamini uka e madjamaa siasa yanu yandza yadje yafanyiwa siasa. Son Excellence Shemedji wangu Youssouf Asmakou, grand notable, kango djundo Paris. Mubushire khairi na salam. Wa alaikum salam, Sheikh. Ze mada izo ngazidjo ubihanya pvanu, rimuziseni. Na nyi bo Wakomori. Mtsikubali. Mtsikubali ba, owandru ikao ngwarema we mhuu wahe daula, ngwao en position mbili, lazimu wawaronese. Lazimu wamoneseni, lazimu riwaonesana, ikiwa pve. Inde mana kusi umwambiani kaya ikari kantsiba. La Tropic FM, la station du soleil. Si humwambiani ka kozi djo udja djo kasirini. Kozi djo hutsatsaya, zitsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Dje, mriyao, na mrambiye ze kweli. Ngamdjo kofanya. Hindri, ndapva. Mana lazimu mke na réponse usoni mwa peuple ikao wamdunguni ze fikra. Lazima wambiye peuple hamaradhi ili ukaya, e Quai d'Orsay, wariambia fulani, waronesa heli fulani, riwadjibu heli fulani. Lakini utsokiri ini mwaha wa tsanu, e daula inu, itsodja ikentsi, irese voti, mwambe bahi rende. Na pvala nganyi madhwamana wamdungaoni, ze famiyi ngazimanao mo midjini, mo mirani ngwamanao hasibabu, ngwaamini ukaya ntsi, ketsupuse, ketsuhenda, ngwaamini ukaya nyi ndo wandru waladhimu, mwekeze ntsi inu, pvanu mtsodja mdjirende ukaya, ihazi hanyu, aheri rengewa. Tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo, ngarimuzisaoni, ye masuala yao mayili. Yeka kamdjamba izo mwahamba, na nyinya e daula ya Farantsa, juzi pvo wadja pvanu, yeka ze nukta mwazitsaha zahusu ze voti, kamdjamba izo mdjo kofanya, apvo nyi tsi wandru wa siasa, sha izo hirimu. Hirimu za hula mahombi ya maele, yapvo narudunge e barnamaji hatru na sisi, ngasina divers djo ka très costaud pvanu tsena, na mke makini, ba Tropic FM, ngardjo fanya haini qualité, ili rimonese. Yapvo watukufu, ngam mikoni divers ikao ngazidjo udisa miguguma pvanu. Ngapvo wananyasi wa le bavu la Hambu ikao kwana ukaradhi. Sha namkeradhi. Tsiono article siku ya leo inu mdjini Bangwa ya Hambu, ya baadhwi, ikao miongoni mwe midji mitukufu maridjali harumwa entsi ya Komori, rapvuha. Ya wana, wasisa harumwa le bangwe kuu la Facebook, harumwa région ya Hambu, wandzihe namna yi. Ngwarongozao wananyao walio CRC wa Bangwa. Uka ufukara ka upvwa mila. Na mrentsi ba mbali ya wakati mwinyi na wakati kao ketsukiri. Juzi mkana suppléant. Juzi mkana suppléant. Leo nganya wanu. Ani cela veut dire, au wenu wa watukufu. Ko mdji mtukufu wa Bangwa, ngwaona leader leo ngwandzo yende harumwa zehele za madéputé zinu. Mwana Mkomori, Mbangwa, yasoma, ulona ze qualité zontsi pia. Ya mérite ya baliye le bavu. Ngapvo wana wa Bangwa waonesao ka wanu wananyao wa e parti CRC, labda ngwatriyao mbaiza. Sha ngwawarongozao waonese kana mziye. Ba sha mndru, sha mndru, hakika. Keremba be ya mndru, be ngwa ngamfanyao présentation ya harumwa janibu ya siasa, amma nga wakati wako mndru djikao shiya mbapvi. Wasisi ye article iyo, leo, pvona djuha tsi wono, tsidjibiwa halisi. Ngamwandzo nimwesheleze ziye wananyasi watukufu. Wasisi article ila, waho mdji mtukufu maridjali wananyasi wa Bangwa. Nganyi nya haki. Nganyi nya haki ha ukaya ngamdjo mwambiyani ukaya, en 1982 hau 83, e udjuwe tarehi ngudjo onese namna yi. Ntsini mwapvo, e madéputé radoka nayo, watsodoka ani Hambu ya ntsini mwa Panga, yapvo Mitsudje, harumwa e capitale yahatru. Woyi mze wahatru Abdurrahman, Mngu namrehemu. Woyi mze wahatru Abdul Aziz watukufu. Idja 82, 83 mkini ngamdjo esheleze ziwa, eka tsi dusu yapvo, ze madate yao. Ye Hambu baada ikana wandru wakana hikma na djirma, wadja wakantsi ki Hambu waonesa ukaya, e safari ya leo, ngaridjo urenga député harumwa e Hambu ya djumwa Panga, ba hunu rirumu wakati mwindji, ya Fatahu, ya Razak, ya Alim, ya Khabir. Ngenyao, wamrenge Sule Abdurrahman, rahmatullahi alayhi. Havotewa député wahe le bavu la Hambu. Basi wo wakati iyo le date nalamba linu, yende mndru yakaubala likoli handani ya itsi ye Bangwa. Watukufu, mashababi waho mdji mtukufu wa Bangwa, mke hadhir, mwishiye ze hutuba zinu, ne ze besheleya linu, ha ukaya zinu tarehi sikari pvangu wasi, sioni siwari hantsi. Mkono kwa mkono, wabu wabu Said, Hafidh, Professeur, Tosana Salam. Mwana Mankinko. Habaliya havote e budget handani harumwa e budget yahahe, haono ukaya Bangwa la Hambu kapvatsi likoli, kapvadja paro ka likoli. Na wo mdji, ba hamdjo mwambiyani ukaya, wo ustaarabu, na udjifahari makati yanu, uliyo harumwa entsi, ne le bavu la Hambu, nguwo bangwa la Hambu. Wasomo, ngwasomao, na utadjiri. La. Yapvo nge nganya haki, honeso wananyanyi wa CRC ukaya, leo ngasina sha hatru, sha ngapvo ko kwawandza, ngapvo ko uzingara giri la parti, na pvanu ze parti zilio Komori, wo mzevezeve, uka kapvatsi parti ilo na programme yendesao ntsi hau bavu hau mdji. Elikoli ngiyo yapvo. Kiasi ukaya wakati elikoli iyo, hayini wakati wadja voti, mrehemlwa woyi, député wa ele bavu, yetsoredjei ibangwa hadjamba narivoti mndru fulani. Narivoti mndru fulani. Wowo baadhwi ya wazee wakana hikima waka harumwa mdjini wa bowa. Ba dede nenu mindji, enu kahisa. Na izo piya pvapviri madéputé yapvo kwandjangi hawaeshelea. Ngam amini uka mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani hamhantsiziani iko. Tsena iko sha kitadjiri hashifanya. Si karina udhulumu mndru pvanu. Ngari amini ka wo mdji uwo, mtukufu uwo, emana mwamkaza Burhani Hamidu Mdjomba, miongoni mwa wazee wahe le bavu lilo midji iyo ikao, ambiso mdji uwo haurandisa mapvare, nyi uka karibu naye, ra mtsana, ra masihu, ra djoto. Sha ngapvo wananyasi wadjo harumwa le djera lilo. Watso uamini, watso ukubali, huka trop c'est trop. Apvo nge namwangaliye candidat wahanyu. Sha tsi zize wonesa pvanu. Ukana mke madhwamana, nyi mresao ze voti izo, nyinyi daula mresao ze voti izo. Na mke madhwamana ngamzambo avec la précaution. Na mke madhwamana. Nyinyi daula na mke madhwamana ze voti izo, kosi kartsuzi kubali sisi Tropique. Wa alaikum salam ko kwa mahe. Na mke madhwamana nyinyi mwendao harumwa ze voti izo, za ndrabo izo. Hauka wo e udjo hundra, ndo wandru wahimile mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani. Apvo ngamwandzo nitulize, nimakinisheni wanama wahe o mdji mtukufu wa Bangwa, ka haki yahanyu mwandzihe. Sha ngapvo ko ngapvo warohorwa, ze ankili, harumwa le bavu lilo. Ngapvo pvoko ngwadefandeo parti, she faida ya parti hindri ngiyo ndahu ndapva. Kapvatsi, kapvatsi parti ilo yapvo ilo na plan, kapvatsi. Kinatsokiri, uka rile wenu harumwa mdji mdzima, pvake rais, pvake député, pvake ma directeur général, harumwa zi idara, kina ukiri. No ngazidjiriwa apvaha. Ngapvo wakubali uka nde namna iyo. Ngapvo ko kwatsukubali. Mimi uzamba, reka ngami Singani, unité de la République, reka ngami hunu ka ezi, ngiyo mitsudjeya o kapitali hatru, iyo kapvatsi za uredjei dingoni. Ezi ngiyo ho kapitali hatru mitsudjeya Hambu, président de la République, député, SG, ze direction zilo yapvo piya, ngizo mitsudje, wao ndo wasoma. Ngapvo waridhi, ngapvo wakubali, ngapvo ko kwatsukiri. Ba wandru wawo ni hama, ce sont des ennemis. Hambu, tsimwambiani kashila isiwa. Ila nde mana pvoko mi udjifahari mwana pvuha Singani. Ake kena utsokiri, utsodjaritseyo, bayi, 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 waterwa, yapvo dje. Ngiona ngapvo wandru wasomao, ngapvo wandru wandzo warume o mdji uwo, warume Komori yo, warume, warume, wandzo wadje warume. Oui. Sha ngapvo wale wakana, risore nda, bahi, bahi, yapvo na mke yapvo. Apvo nge amhani dweri, tsishili yapvo, wo kweli, nganya haki ye article. Mwaisisa pvala, wananyasi wa mdji mtukufu wa Bangwa, ukaya, ngapvo dhulma ndzo ifanyihe, ibaina ho wananyanyi wa CRC waaminiwe parti CRC. Sha, na mke madhwamana, nyi mresao ze voti izo. Na mke madhwamana, tsina uziya le kalima linu. Na mke madhwamana. Na mke madhwamana nyi wandru kama mresao ze voti izo. Na mke madhwamana. Namke madhwamana. Namke madhwamana nyi wandru ikao ngamwendao harumwa ze voti izo. Namke madhwamana tsena. Namke madhwamana. Usiku wa leo imi tsiona mastaanjabu watukufu wandzani. Tsiono hari leo le 12 novembre, hari leo aux Nations Unies, en 1975, ndo waka hwenda, wende wateshe isiwa itukufu shahatru sha Maore, ike hari shike isiwa sha Komori, baanda ngisho mhononi yahe Mfarantsa. Mimi ngamlaani ye feti ila, ngamkubali ukaya she isiwa sha Maore shibakishe ne Mfarantsa, shibakishe ne Mfarantsa, shibakishe ne Mfarantsa, nana she isiwa sha Maore ngashibakiu ne Mfarantsa, e she isiwa sha Maore ngashibakiu ne Mfarantsa, she isiwa sha Maore ngashibakiu ne Mfarantsa, eka Mngu apvendze, eka Mngu apvendze, eka Mngu apvendze, Mwenyezi Mungu ashitukuze she isiwa sha Maore, shienshi, Mngu ngudjo rehemu wazee wakaurenga she isiwa shila, washihentsi ze Mfarantsa, hama ba mwana, mdzadze hatru, koko hatru Zaina Mdere, haini mdzadze, yawane nkodo, wakati wa Ngazidja, no wa Mwali, no wa Ndzuwani wakahuwana, bahari wa Maore ngondo wangariye she ye ntsi ya Farantsa wende wangariye ye kontina inu, Mngu ngudjo warehemu yawalaze pvema, ba wasauve zisiwa zabaki. Ko zidjo hudja zidjoka sirini, ko zidjo tsatsaya zidjoka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Na mrentso utswayi. Ba Maore, haini kheri nedje Maore. Ewa Komoro, ulanda uwo yakaufanya feti ula. Ndo Assemblée Nationale ya Komori, ari ngasema indépendant, enyi kamdjaona ukaya ye daula yo yende ivoti Wambushu. Ah non, c'est pas possible ça. Ah? Wana wa Komori, wamba hari shila isiwa sha Komori, wasinye juzi, iyo juzi. Ngamdjuelwao bo marainya. Inge wandru warongoa pvanu, rido kantsi pvanu ritafsiri rele, ani ridjibwe zitswa, rionese namna inu. Jamais kapvadja djolo kabagano pvanu. Nde mana kome tsi pvande, mimi, kamdo none ndjari mwana frontière wandru wangana. Ala, non, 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 non. Mana mi ngam amini matangazo yangu. Juzi Wambushu, Wambushu. Millions et des milliards zatrilwa harumwa ye daula Komori, ili ye mdzadze, ne shababi, uko mwade, yaka roha zaye, yaka mwade, yaka udialyse, yaka wadungwa waredjeziwa Komori napvo, ze traitement zifanyiwao, iho kazitsi. Warenge mapesa yao, ngwao nayo, ngwao matajiri. Ndrabo bo wa Komori mrangaliao pvanu mdjo korudi mle. She isiwa sha Maore, wananyasi wa Maore. Wananyasi wa Maore, watukufu wa Maore. Namsubiri, namsubiri, namdori subiri, yanu wanashe watru walo iyo, no wananyasi walo iyo. Ba kweli ngapvo actes zipvirao nayi. Pvanu nyinyi mlo iyo. Namwangaliyo wana. Mtunde ba Maore wo nde mbaba. Maore wo nde mdzadze. Ha? Sabu ye fête ya honda wandjiye. Fête de Maore. Sanyu. So try. Maore. Nguna hifadhwi she isiwa sha Maore. Yashilekeze. Yashinike nuru, yalekeze emiyo yaho wandru wandjao Maore yapvo, wakubali uka wanu ndo wanu ngwarisoveo. Maore warisove, wo urisove. Vive la France. Vive la France. Vive la France. Ngarizambao pvanu kaya. Karidja kubali fête ila sisi Tropic FM. Fête ila ya ndrabo. Maore ntsi ya Komori. Maore ya Farantsa. Komori za baridi. Nanyi msinye, ngamsinyeo. Tukufu, tsikiye na mkiashiri. Ze voti zirewa heri, zila. Zirewa janvier, février, mars, ambese, au début avril, je sais pas, katsi calculer nayi. Ndo wakati waka uhimiswa gouvernement ya Komori. Sha mwono kapvafanywa tu, kapvadjaka gouvernement. Harumwa 2 mois kapvadjaka gouvernement. Wanu waka udja valide. Hasibabu hindri, Wambushu. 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 Halafu mkubali mdo wadalwa. Hayini raisi yadja we udja hunu hamba witsi kubali. Uka Maore. Ila Farantsa, mtsikiri mdo hadalwa. Halafu eka wadja harumwa zenyi ndo. Non. Mayotte. Mayotte, c'est îles de Comores. Le quatre îles. Non, mtsikiri. Na zila ndrabo. Udingoni ula telefoni zo ulila. Wambushu. Wambushu. Iswa rutsona hata mbamba pvahanu. Wa utsorema mna pikiri. Kamune mabade mayi ya dhuhiri. Ya ndo honzayo. Tsikubali. Tsena vraiment ngamdjibiwa no mpango uno kapvahe ya tengwe djindji pvanu swafi. Amdungu haku, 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 mashallah. Ranyi mheya omwandzi yao nayi, ngamumbushironi kheri na salama, haki ya hanyu. Lazimu munikrikite mi. Nyi mwandzi yao ndo ahla wa sahla, haki ya hanyu. Karidja kubali, e fête ila, uka, ari aux Nations Unies, pveni wafanya déclaration. Le 12 novembre en 1975, uka Maore hari ila ifanywa déclaration ka ya Komori. Ndrabo Maore tsi ya Komori. Maore ya Farantsa. Na iyo ngedjo baki Farantsa, e dunia ngedjo kundra ibaki ya Farantsa, rihundre ze mana, hayini ndrongo, bi idhnillah. Mana mapapa djo ngamumbushiro kheri na salama Amada Swali. Kaoho ya pvanu. Eh? Ndentsi ba ngambiya nyawo mlesa. Wananyasi wa she isiwa sha Ndzuwani. Wananyasi wa she isiwa sha Ndzuwani. Nganyi dje. Na mwende mwawaze madéputé. Wadjoko dja Ndzuwani, wadjoko pveho. Djo mkini yapvake mababa, maministri waka harumwa ezila. Wona mwana fishe wa ntsudjuwa kweli, ntsudjuwa ndrabo, Salimu afi. Wananyasi watukufu wa she isiwa sha Ndzuwani, wastaarabu watru wa hezi isiwa Ndzuwani. Ngamdjuwelwao. Baadhwi ya wanyu namwelewe uka ngapvo wadjuwelwao. Sambi nge prison. Raisi Sambi. Mtukufu. Sambi nge prison, ça fait 7 ans, wenda ure 8 ans. Daina Docteur Salami. Esha funga Raisi Sambi, hafadhallah. Fakhamat Rais, Raisi Sambi. De citoyenneté. Ya passeport, ya détournement, ya milo kazi détournewa. Hafungwa naye na ndo, Raisi Ikililu Mwali. Hafungwa naye na ndo, makamu raisi Mamadu. Engwa onda huwa ledjeziwa. Wandzuwani. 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 Isiwa itukufu, irahafu. Tsimwambiyani ka Wangazidja wao wandza ezi, Wangazidja wao watswayi. Ngapvo baadhwi ya Wangazidja ko watswayi. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ndjaona mndru ridjali, harumwa entsi yahatru ya mtrende, ngamdjo towa ze exemple. Nde mndru ya gabile mahakama la bokotsi kapvo. Ya wambiya kana mfanye zeno ngwe kauli zo mdjo kona maslaha. Pvatsina ufwariya, pvatsina urenda djiza, montsi. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi haka Farantsa pvanu hambilwa ka utsisi he Komori ba ngodjo fungwa. Hamba mdjo ona haya raisi na ruma maha mitsanu. Ntsawe na apvo ngamina haki wa maranya wa Komori waone zo narenda wi au non. Mi tsi mndru wa Sambi. Wallahi, ndjaparo voti Sambi, ndjaparo voti Azali Assoumani, ndjaparo hata Burhani, ndjaparo mvoti. Tsila pvapvanu yo amini ha. Wallahi, hata uga kwandru wa wararu na paro wa voti. Sha mi handza nambe ze kweli. Raisi Sambi hasihi, hambe muhimu yahe katsuriya, nguriye mahakama ya ndrabo. Hadja. Hadja. Sambi hambiya mrehemlwa. Said Hassan. Ba Said Hashim. Rahmatullah. Uka, ngamhwambiyo uka utsi nifanyile intervention. Ya uka mimi nledjeziwa mimi, ha. Na nihukumulwa wa Komori wadjuwe ze zanisongesa. Namkubali kanga bo maridjali wontsi dju yawo. Namkubali mnike Sambi Ahmad Abdallah Mohamed Sambi ka mingoni mwa wandru. Wallahi ngapvo wandru walo yawo. Walo harumwa daula iyo. Kwana uteneze eli Sambi atene. Mi ntsu mdéfendre uka kadjarenga. Ndjazamba. Absolument. Ndjaka harumwa ezi yahahe. Nane karende nayi. Na hukumulwa. Sha ngamwandzo niwonese wananyasi wa Ndzuwani. Wahimiliye mhuu wahe daula. Na wananyasi ikao ngwashangiriyao ezi inu. Na muamini ukaya malideri wahanyu ngwao prison. Na muamini uka ngwafanyao mahakama ikao ngao mbili ha ukaya Mamadou nge libre. Ikililu nge libre. Abu Ashrafi, yakaya dhwamana nge député. Ngamdjo wona makosto ya wanadamu yao, wadjo hudja. Wende harumwa ze voti izo, sona tamba mradi, na mi ngamuamini ze voti zinu ukaya Colonel Azali Assoumani nde udjo hundra ha ukaya Wakomori ngwamnika wo uaminifu. Wakomori ngwavoti u Colonel Mheshimiwa Fakhamat Rais Al-Aqid Ousmane Azali, yapvo ye barnamaji yangu ikazapvo. Wama wa tawfik. Ala barakati lillahi, ngarudjo wonana wakati wa saa, sha mtsirohe pvanu, na mfunge, mshindo, mshindo mdzima pvanu.